lihtsalt teen ühe videolõigu, et kui te ei usu, et kuskil Eestis võib ka lund olla korralikult. Siin ma Kadrina peatusest peale Tapat tulin maha ja väljas -4 kraadi ja nüüd liigun Tissipuu lõkkekoha juurde. Ja igal pool on olnud ainult niisugune korralik lumi maas. Tõsiselt ilus on, tulge ka metsa, kännu otsa. Ja mulle tundub, et ma ei ole ainukene, jalajälgi kõik kohad täis. Võimalik, et seal on juba keegi ees. Tõesti kaunis. Igal pool. Ja olengi siis jõudnud selle Tissipuu juurde, mille järgi ilmselt see lõkkekoht on ka oma nime saanud. Nii, vaatame koha üle. Nagu näete, kõik on siin lume all. Et siia kuskile ma panen enda telgi. Minu jaoks on võtmeküsimus, et kas on ka puid olemas, millest lõket teha. Siit ma hästi ei saa aru, et kus kohas siin uks võiks olla üldse. Igal juhul kedagi ei ole. Huurei, puud on olemas. Nii et läheb lõkke tegemiseks. Küll on aega. Ja üks asi, mida ma muidugi ka väga fännan, on ikkagi see MSR-i Seagull pott või mis ta iganes oli. Ta on ikkagi super mõnus, kuna ta on veidi laiem ja tule peal, siis ta saab rutem läheb keema. See kott, mis kott, see poti gaas on ka hästi ilusasti peale, et ta ei lase seda õhku nii palju välja ja saab valmis. Aga näete, siin ma olen kunagi jalgrattamatkal kuidagi vajus rattakott külili ja siis isegi see terasest siuke sang on läinud kõveraks. Aga muu on küll väga hästi vastu pidanud ja ma olen väga rahul. Mida ma võiksin ette heita, on muidugi selle poti puhul see, et tal ei ole seda tila. Et väga keeruline on valada nõusse pärast kuskil mujale nõusse seda vedelikku või jah, eriti vedelikku. Nojah, see on ikka paras naljanumber, et kuidas ma olen enda telgi püsti pannud, et kuna need vaiad ei lähe üldse maa sisse, sentimeetrit ka mitte, siis ma panin mingi puuroikaid ja asju panin ette, et oleks mingi lootuski, et ma kas või sisse pugedes seda telki kokku ja et see on täitsa võimalik, et ma natukene valesti liigutan ennast ja kogu see üritus on mul siin pikali, kuna see on tunneltelk ja ta iseseisvalt püsti ei püsi. Et see on jah, ütleme niimoodi, et tunneltelkide puhul üsna ebameeldiv asi. Et ta ei seisa iseseisvalt püsti. Aga muidu ta on mõnusalt pisike. Nii, kell on 6 läbi hommikul, et ma lähen täna varem ära, sest rong läheb varem. Sain öösel väga vähe magada, kõigi põis täitus kuidagi sageli. Aga see madalus iseenesest oli väga hea. Aga magamiskott, kui mul oli siuke talvine magamiskott, siis ta kuidagi ei saa öelda, et ta kogu aeg on nagu otseselt niimoodi, et ta oleks nagu külm, et ma väriseksin, aga siukene ikkagi siukene nagu jahe, ütleme oli ja piisavalt jahe, et mitte korralikult magama jääda, et korralik und oli ikkagi selle öö jooksul sisuliselt olematult. Panin hommikuks natukene ka sooja, midagi vett. Ja näed, täitsa talvine tunne. Siin Tissipuu mitte telkimisalal, aga lõkkeplatsil.
lapsed lähevad kooli Kadrinas. Mul on siin paar minutit üle rongi väljumiseni aega ja siis ma teen aega parajaks, tutvun selle asulaga. Siin on ka näiteks lauluväljak täitsa aega.